One ona pa lea o le fana, ia, aua le amataina o le tatou tuuga lena ua pa le fana, ua amata le tatou tuuga. Matau atu le seesee ane o le avivii i luma ma le tolotolo tamauli. Alu ane ai tonu ma le telefoni o le Vainuu, le Litorina o lo o soo atu ma le Don Bosco 200, lena o lo o pito atu i uta. Matagofie le oso ane o lena le tolotolo tamauli mai Salafai, lena ua afafau tasi, ua pasi atu ai i luma ma le tatou tuuga. A o lo o faapena foi ona sosoo ane ai luma ma le tatou vaa le telefoni o le Vainuu, taumafai ane ai ma le tatou vaa lena le Don Bosco 200. E matautia le tulaga ua amata ai nei le tatou tuuga fautasi o le 2015. Ua matuai lele lava le tolotolo tamauli, ua lele atu nei ua afa fautasi. Ae le o faapena ona faatamala ai foi le Don Bosco 200, lena ua sesee ane foi i luma lona sa, ia o faapena ona taumafai mai ai le telefoni a le Vainuu i le tulaga tolu, tulaga fa o lo o i ai ia le aviivii mai Toamua, ia ma le Litorina lena o lo o i ai le tulaga lima. Ae matautia le see ane le Don Bosco 200 lena ua toe toe lima nofoa, ia ona tutusa lea o lana taumua ma le tatou sa mai le motu i Salafai. Matautia le tulaga o lo o i ai le amataina o le tatou tuuga fautasi i gataifale ane o Faleula. Lea ua sesee mai lava le tatou sa mai le motu i Salafai, le tolotolo tamauli. O le tuuga i le taimi lenei o lo o fai ai le va o le tolotolo o le tamauli, o lo o i luma teisi lava le taumua o le tolotolo o le tamauli pe a ma le 4, 5 nofoa. O lo o i luma ai ma le Don Bosco, ia, o lo o soo mai ai i tua ia le telefoni o le Vainuu, tulaga 4 e foliga mai, o lea ua see mai le Avivii ia ma le Litorina. Ae i le taimi nei o lo o matauina le taufai malosi auvaa ia e lua, vaai atu pe ua siva le alii o Pauli i le taumafaiga o lana auvaa ona o lo o malosi foi le tulituli mai a le tatou vaega le Don Bosco. Ma e foliga mai ua afa fautasi, afa fautasi lea ua i luma ai le tolotolo o le tamauli i le Don Bosco 200. Ma e o se tuuga matagofie tele le matau atu i nei vaa e lua, vaa malolosi nei e lua pe lava ona silafia i tausaga uma, ia o vaa lava nei e sailia ia le tulaga muamua ma le tulaga lua o a tatou faiga meletai. E matautia le matau atu i le alu a le tatou tuuga i le taimi lenei. E Don Bosco lena ua latalata mai lava sa pe toe tasi nofoa lea ua e sili ai luma ia le vaa lea le tolotolo i le tamauli, ae ua latalata mai na e foliga mai ua o tutusa i le taimi lenei, ua o tutusa ia le Don Bosco faapea foi le tolotolo i le tamauli, a o lo o tauvā mai tua le telefoni o le Vainuu ma le Litorina, e le o tuumamaina foi le Litorina latou i le la tauvaga i le tulaga 3 ma le tulaga 4, faatasi ma le telefoni o le Vainuu, a o fai se pau atu i tua o le avivii mai Toamua. Ma e matau atu i le taimi lenei pe a ua tasi le nofoa lena ua luae ai luma ia le Don Bosco, tasi le nofoa lena foi ua toe see ai luma ia le tolotolo le tamauli, o lo o taufai o tutusa i le taimi lenei vaa nei e lua. Ma e matautia le manaia o le tuuga i lenei taimi le matau atu i le malolosi o vaa nei e lua pei ona silafia o le vaa lenei a le Don Bosco lea sa fai ma sui o Samoa i le Tutoatasi o Amerika Samoa. Ia ma o se vaa foi ua lava tapena a latou sauniuniga mo le faamoemoe. Ia ma e foliga o lea lava ua tutusa pe a nei ma le minute pe lua o tutusa, ma i le matau atu le mea lea o lo o matou tu atu ai, ua sili laitiiti lava i luma le taumua o le tatou vaa le Don Bosco. Ua sili laitiiti lava i luma le taumua o le Don Bosco, a o lo o taumafai mai ia Pauli, pei e foliga mai o lea tau faamalolo laitiiti lana auvaa ona toe sui ai lea o Apefoe. Ae i le sau a Don Bosco i le taimi lenei, o le Apefoe faaoso lava lea na aumai ai, ia o lea lava e sau ai lava Don Bosco. Ma o lea ua foliga mai ua 1, 2, 3, 4, 5, 6 nofoa, 6 nofoa lena ua i ai i luma Don Bosco mai le tolotolo i le tamauli. O lo ua mataina le tatou tuuga i lenei taimi le matau atu i tua. O la foi e fai mai le iviga a le tatou vaa le telefoni o le Vainuu ma le Litorina, e fai foi le loto o le Litorina latou e le fia to i lalo. A i le taimi nei ua amata ona see atoa i luma ia le Don Bosco, o lena e foliga mai ua pe toe tolu lava nofoa lea e pipii atu ai ia le vaa lea a le tolotolo i le tamauli Don Bosco, a ua alu ae ai i luma le Don Bosco. E matautia le matau atu i le tatou tuuga i le taimi nei. Ua i luma le Don Bosco i le taimi nei, na mai tolu i luma pea ma le afa fautasi ua sili ai luma ia le Don Bosco mai le tolotolo i le Tamauli. Le tolotolo i le Tamauli lena o lo o taumafai mai le tatou tulaga lua, tulaga muamua ia le va le Don Bosco, tulaga 3 ma le 4 o lo o tauivi mai ai ia le telefoni o le Vainuu ia ma le Litorina ua fai si pau mamao atu ai i tua o le AVV i le taimi lenei, masalo pea ma le 10 fautasi. O lo o ua i luma pea le Don Bosco i le taimi lenei, a o lea o lo o taumafai mai lava ia le va lenei o le tolotolo Tamauli o le siamupini o le tausaga na tea nei. Ma e matau atu na ua sui le ape foe, ua sui le ape foe a le tolotolo o le Tamauli, na ua foliga mai ua fai se suiga foi le see mai a le tolotolo o le Tamauli i le taimi lenei le matau atu. Ma o lea foi ua amata ona tulituli mai ua toe pipii mai agai i le Don Bosco, ae matau atu o lo o tumau pea o le alo lava lea na sau ai le Don Bosco mai le amataga, ia o lo o tumau ai lava. Tasi, yep, yep, yep. Ioe, o le ape foe lena le Don Bosco lea o lo o alu ai le taimi lenei. O lea ua oo mai nei le tatou tuuga i gataifale o Puipaa lea ua i ai le taimi nei. E le i taitai lava oo le tuuga i le tini o lo o tele lava le taimi, tele foi maila o lo o totoe o le tuuga. Ae foliga mai ua see atu lava i luma le Don Bosco le taimi nei pe a ma le fautasi atoa lea ua motu ai luga le Don Bosco. Ia ae o lo o faapea ona taumafai mai pea ia Pauli ma le tolotolo o le Tamauli i le latou tulituli mai le latou tuuga lea ma o se vaa vaa nei e lue ave le siamupini o le tutoatasi o le 2015. Foliga mai ua fai se tala mai luma o le telefoni o le Vainuu le la tuuga lea sa fai mai tua lava i o ia ma le Litorina. O lo o i luma pea ia le Don Bosco i le taimi lenei. O lea ua matou taunuu mai nei i le va tuaoi tonu lava o Puipaa ma Toamua lea ua i ai le tatou tuuga e le i taitai lava. Le tolotolo o le Tamauli, le susuga i le Kapiteni ia Pauli ma lona auvaa lena o lo o taumafai mai pea e tulituli mai le Don Bosco. Ia ma e le mafai ona faapea atu i lenei taimi ua mamao le alu a le Don Bosco, aua o lo o mautinoa lelei o se auvaa malolosi tele ia le tolotolo o le Tamauli ma ua masani foi i faigamea o le tai. A i le taimi nei, e le o tuumamaina lava e le Don Bosco. Ua see mai le tatou tuuga i gatai tonu lava i le va tonu lava lea o Puipaa ma Toamua lea ua i ai le tatou tuuga i le taimi lenei. Tumau pea le Don Bosco, o lo o i luma pea le Don Bosco pe a ma le 3 kuata o le fautasi o lo o i ai luma le Don Bosco, ia sosoo mai ai ia le tolotolo o le Tamauli, ia ae o lo o faapena foi ona tauva mai lava i tua le Tamarina, ia faapea foi le telefoni o le Vainuu, ia ma le tatou vaa le AVV o lo o mamao atu lava i tua. E foliga mai ua siva Pauli i le taimi lenei i le taumafai mai o lana auvaa ma lea foi ua matau atu ua amata lava ona seesee mai le tolotolo o le Tamauli latalata mai i le Don Bosco. E maeu foi le matau i le tatou tuuga i lenei tausaga, e pei lava ona masani o le tele o tausaga e tasi lava le vaa e motu tasi i luma. A o le tausaga lenei e foliga mai o lena ua lalata ae lava le tolotolo o le Tamauli. Ua lalata ae le tolotolo o le Tamauli pe a ma le 3, 4, 5 futu ua pipii mai le taumuli o le Don Bosco. Na ua pipii atu ma ua maua atu e le tolotolo Tamauli ia le taumuli o le Don Bosco i le taimi lenei. Ma na foi foliga mai ua sui mai le ape foe o Don Bosco i le taimi lenei. E le o manao foi le Don Bosco e faavaivai latou. Ioe, e maeu le matau le tuuga i nei vaa e lua siamupini nei o tatou faigamea i le tai le tele o tausaga. Don Bosco ia ma le tolotolo o le Tamauli mai le afioaga Saleloga, le vaa Don Bosco, o Don Bosco pe lava na silafia o tamaiti aoga a le Don Bosco o lo o aloina le tatou vaa lea e pei foi ona lauiloa i le segavao. E foliga mai o lena ua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nofoa. Na ua oo mai le afa e pei lava o le tipiga i tua o le isi taavale le sau a le kolokolo Kamauli matautia le faiga o le kolokolo Kamauli mea lea i ai. O lea ua afa lelei lava le vaa o le Don Bosco i le taumua o le tolotolo o le Tamauli. Ma e foliga mai e le o ua sui le sau ae tilotilo atu ai i le alo o le ape foe a le tolotolo o le Tamauli o matuai vave lava ia le loloina o le foe ma le asu i luga i le taimi lenei. Ma eu foi le malolosi o le auvaa nei a le tolotolo o le Tamauli, peitai o lea foi ua matau atu e le o faavaivai foi tama o le Don Bosco, o lea lava o lo o taumafai e taotao pea lo latou tulaga muamua. O lea ua see mai gatai tonu lava Toamua latalata i Vaitele lea ua i ai le tatou tuuga i le taimi lenei, ma o lo o faapea lava ona ivi mai vaa nei e lua, tolotolo le Tamauli ia faapea foi ia le tatou vaa le Don Bosco. O lena ua matau atu ua toe ono nei nofoa ona maua mai lea e le taumua o le tolotolo tamauli mai le motu i Salafai ia le taumua o le Don Bosco 200 lena o lo o faapena ona taiala nei le tatou tuuga fautasi o le 2015. E matautia le tulaga o lo o i ai lenei foi tuuga fautasi. Ia, e le tuumamaina lava foi e Don Bosco le tulaga o lo o faapena ona tapena mai ai Savaii. Ia, o lo o faapena ona matuai eli mai ape foe a tamaiti mai Salafai, faapena le susuga i le kapeteni, le susuga ia Pauli. Ia, aua ou te iloa na matuai mea kukua se latou breakfast ai nei i le taeao. Ia, lena ua matuai faatoatoa lelei ai le tatou tuuga o lenei foi tausaga. O lea ua oo mai le tatou tuuga i na tonu lava o le afioaga o Vaitele, na talata i le mea o lo o i ai nei ia le fale pia le Vailima. Ma e matau atu i le taimi lenei, ia o lena pe a na o le lua, lua lava pe tolu nofoa, o lena o lo o i luma ai nei le taumua o le Don Bosco, ia mai le Tamauli. E toe tolu nofoa na ua foliga mai ua alu ae lava i luma le tolotolo o le Tamauli, ua alu ae lava i luma le tolotolo o le Tamauli, ua toetoe lava tutusa lelei taumua vaa ia e lua. Toetoe lava tutusa taumua vaa ia e lua, na foi toe meimei taisi ae i luma le Don Bosco. Oka oka e lenei tuuga matuai faigata i vaa e lua nei pei ona i ai. Ou te masalo i le taimi nei i le mafaufau o Pauli ma lana auvaa, ua faapea ane Salafai e le faigofie le mea nei, o lena ua tutusa. E foliga mai ua tutusa lelei taumua vaa nei e lua, o lo o tutusa. O le taimi lava e alo ai le ape foi a le isi vaa, papai i lalo mea i luma le taumua, papai i lalo foi a le Don Bosco faapena foi na see i luma. Peitai o le taimi nei, e matau atu, o lea ua amata ona toe alu i luma, tasi lua nofoa, tasi lua nofoa lena ua i luma ai ia le tolotolo o le Tamauli. Tasi lua na ua tolu nofoa ua i luma ai nei le tolotolo o le Tamauli. Tolotolo o le Tamauli na ua toe see mai luma i tulaga lua le Don Bosco pea ma le fa, fa nofoa, lima nofoa lena ua see mai ai luma le tolotolo o le Tamauli i tuuga matagofie. Faamanatuina 53 tausaga tutoatasi o Samoa 2015. I le tulaga i kapiteni, ai ua sisii i luma a o le alii o Pauli pe foliga mai ua faapea ifo Pauli lona loto, o tatou foi ua mua, ma ua i le taimi foi e le o faatamala foi le auvaa o lo o tali mai lava i le naunau atu a le alii kapeteni. Ae faapena foi le kapeteni a le tatou vaa le Don Bosco, o lena foi ua talotalo atu i lana vaa faamalosi. Tolotolo le Tamauli, afa fautasi lena ua i luma ai le tolotolo le Tamauli mai le Digicel Samoa, le Don Bosco lena o lo o i ai le tulaga lua le tuuga matagofie lenei. Ia le telefoni o le Vainuu faapea foi le Litorina ia ma le AVV ua fai lava si pau mamao atu i tua ai le taimi nei. Afa fautasi lena o lo o tumau ai lava ia le muamua a le tolotolo le Tamauli. Ua faalalava lima Pauli ma Kolosi togi autafa pe faataupati le tamaloa i le taumafaiga mai o lana auvaa lena o lo o ua foliga mai pe a ma le ua sili atu ma le afa fautasi masalo pe na o le 3 4 5 nofoa lea o lo o totoe o lo o pipii mai ai le Don Bosco i le vaa a le tolotolo o le Tamauli. Mo ma faamalo i au e lua i auvaa nei e lua aemaise foi le kapiteni e le faigofie le tuuga. Ua matau atu nei o lena ua matuai motu tasi ese atu lava i luma ia le tatou sa ma le motu tele i Salafai. Ia lena ua see ane nei luma. Ioe, na foi ua toe see atu i tua le Don Bosco ta taiala mai le tatou tuuga fautasi o lenei tausaga. Ia a o lena ua pea o ni nofoa se fitu, ia ua vae nei, ia ma le tolotolo Tamauli lena ua taiala atu i le tatou tuuga fautasi o lenei tausaga. E matautia ia faiga ia mafegi foi ia tamaiki mai i Salafai. Ioe, a omai omai ia fai sina latou malologa laitiiti i nai Toamua. Ia o lea ua toe feala e luga, ia ua toe see atu ai luma le tatou sa lena mai Salafai, ua taiala atu nei i le tatou tuuga le tolotolo Tamauli vaaia le saasaa matagofie o le susuga i le kapeteni ia Pauli, ia lena makaukia. Ia e makaukia o le matua makaukia e le isi mai makaukia ova le makaukia. E faatoa vaai foi le isi tuuga vaa finau faapenei le tele o faiga mea a le tai e pei ona masani ai le atunuu i ona aso faailogaina. Ma e matau atu i le taimi nei le Don Bosco e foliga mai, e foliga mai i lau lava vaai, o lo o fai sina malolo laitiiti a Don Bosco e lau matau atu i le ape foe. E le o tutusa ma le ape foe faaoso lea na sosoo ai le amataga, a ua motu atoa lava i luma le vaa lenei a le tolotolo o le Tamauli, ua motu atoa lava i luma le tolotolo o le Tamauli i le taimi lenei. O lea ua tatou i ai tonu lava i gatai ua o Vaitele, lea ua tatou faasolo atu agai Vaiusu, e le o toe mamao foi ia ona pai atu lea le tolotolo i Mulinuu i le tatou tuuga i le taimi lenei. Ma o lea ua i luma pe a ma le fautasi, lea ua i luma ai ia le tolotolo i le Tamauli. Maeu le sau o le tolotolo i le Tamauli i le taimi na tulituli mai ai ia le Don Bosco, a o lo o finau pea foi le Don Bosco i le taimi lenei. Ma e foliga mai ou te le vavalo, ae i lau matau atu i le malolosi o auvaa nei e lua, e foliga mai e le i taitai lava le malosi o le tatou vaa lea tolotolo i le Tamauli. Malolosi tele le auvaa lea, ma e faigofie ona iloa, a o le taimi e tofu ai le foe e matua pisi i luga o le sami. Le mafuaaga foi lena o le saosaoa o le vaa lea, ia ae o lo o faapea foi ona finau mai pea le Don Bosco i le itu lona lua. Pe a ma le 400 mita ona tatou oo mai lea i le tolotolo i Mulinuu, ia ma o lo o matauina foi le laulaututu mai o le mamalu o le atunuu i le taimi nei, ia e talitali mai foi le oo atu o le tatou tuuga i le tolotolo i Mulinuu. Ia le tolotolo i le Tamauli lena ua i luma, tolotolo i le Tamauli lena ua i luma, ua mamao foi lea ua matau atu pe a ma le 40 pe 30 40 mita lea ua i ai luma le tolotolo i le Tamauli. Ia mai le Digicel Sagavao o lo o tauavea le Don Bosco na o lo o sau i le tulaga lua. Ma i taimi ma tulaga masani i tele o tatou tuuga, a oo mai le tuuga i nei le tolotolo i Mulinuu a ua mamao i luma ia se vaa, ia e faigata lava ona toe maua mai. Ma o lea foi e matau atu i le laulaututu mai o le mamalu o le atunuu i le apitagalu foi, ia mo le maimoaina foi o le tatou tuuga matagofie o lenei tausaga. Ia e le o mapu foi ia le galuega a alii mamalu o le Malo i le faatonutonuina o le tuuga, ia aemaise foi ia le taumafai e tuutuuese sa o le au pueata ma i latou foi ia matamata. Le Don Bosco lena ua e silasila mai ai lena ua oo mai tua tonu lava le vaaitau i Mulinuu i le tatou tuuga i le taimi lenei, a o lo o i luma pea, o lo o i luma pea ia le tolotolo i le Tamauli. O lena ua lelelele atu pea le sa o le tolotolo Tamauli, ia a o maimoa ma patilima mai le mamalu o le atunuu e patipatia ia le seesee atu ai o le tatou sa mai le motu i Salafai, ia pea ma le lua ma le afa fautasi ua vae nei ma le Don Bosco 200 lena o lo o taumafai mai i le tulaga lua, a o isi a tatou sa e tolu, ia ua matuai le iloa atu lava. Masalo ua malolo le taimi nei ona toe faaauau mai ai lea, ia ae o lo o see mai lava le tuuga i le va o le Don Bosco 200, ia ma le sa o le tolotolo o Tamauli mai Salafai, lena ua matou gauta tonu mai lava o le fale faamasino fou o Samoa. Ia ua oo mai nei le tatou tuuga ua toeitiiti foi toe nai minute, ia ona tini lea ma faamaeaina ia le tuuga fautasi o lenei tausaga maeu ia le malolosi o tamaiti. Mea le lelei e tamaiti mai Salafai, masani le popo, masani foi le tāuga maalili. Ia, o le matuai matautia ai lena o le tutua o lo o faapena ona sau ai le tatou tuuga. Ia, a o lo o faapena ona taumafai mai pea le Don Bosco 200 o lo o i ai i le tulaga lua o le tatou tuuga fautasi o le 2015. O lea ua tatou oo tonu mai lava i gatai o le Maota Fono i Tiafau, ia ma o lo o i luma pea le tolotolo o le Tamauli, pe a ma le tolu fautasi lena ua motu ai i luma le tolotolo o le Tamauli, ia mai le Don Bosco 200 lena o lo o tulaga lua. Ia ma e faigata lava ona fai atu se tala i lenei taimi, ae i lau matau ua tulituli lava e le tolotolo o le Tamauli le tulaga muamua. O lea foi e foliga mai ua fai sina latou malolo laitiiti, fai sina malolo laitiiti, ia ona toe tatao mai loa lea o ape foi faatini, aua e le o toe mamao le tatou tuuga i le taimi lenei. E foliga mai foi o lo o matuai toa lelei ia le kapeteni, le susuga ia Pauli, e le o toe popole i lenei taimi i lau matau atu. Ia ae o lo o faapena foi ona taumafai mai pea le Segavao. E le o mafai lava ona faapea atu a mea e tuumamaina e Segavao le tulaga o i ai le tuuga. O lea foi e matau atu i tai le apitagalu, ia o lo o tu mai le tapuaiga a Don Bosco, e ilogofie le latou toniga sama ma le mea mata. Tolotolo le Tamauli lena o lo o i luma pea i le taimi nei i le tatou tuuga, ia ma o lo o faapena lava ona faamalosiau ma finau mai le alii kapeteni le susuga ia Pauli i lana auvaa ina ia faamalolosi. E le o toe umi ia ona taunuu lea i le tini o le tatou tuuga. E foliga mai i I lau lava matau, ua faigata lava ona toe sue mai se avanoa o le Don Bosco. Ua fai si umi o tumau pea le mamao lea o le tuuga i le va o fautasi e lua i lau matau pe a ma le 50 mita. O lo o matau atu foi i le faatulia mai o le apita galu i le mamalu o le atunuu o lo o maimoaina tatou tuuga i gataifale o le home and away faasolo atu ai agai o i le mea o lo o i ai le tatou flea market ma le faleia. Ia o lo o i luma pea le tatou vaa lena le tolotolo o le tamauli. Tolotolo o le tamauli o lo o i luma pea, ia ma o lo o matauina pea le malolosi o le auvaa lenei. E foliga mai ua iloa lelei e le alii kapiteni le taimi e faamalolo ai lana aualo, ia ma le taimi foi e toe sui ai le ape foe ina ia see lelei le vaa. O lea ua taunuu mai i gatai tonu lava o le Maota fou o le Malo, le tatou tuuga, ia, ma o lo o matauina le laupaemae o le toatele o le atunuu lena o lo o maimoa mai i uta, ia, a o faapena ona fai sikaili a le tolotolo o Tamauli i lenei taimi. E i ai le latou tauloto lena sa ou faalogo atu o fai analeila, fai mai tatou o, a, o lona uiga, ia, ua lagona lava i tino o tamaiti Savaii, ia, ua o foi ma foi ma le mea atoa, ia, i le siamupini o lenei tausaga, le tuuga fautasi, le tolotolo o le Tamauli. Ia, ae pe a ma le ono fautasi, ua matuai tele lava le va ma le Don Bosco 200 i le taimi o lo o i ai le tuuga, a o faapena ona patipatia e le atunuu ia le mataina o le auvaa a le susuga ia Pauli Tolotolo Tamauli mai le afioaga o Salelologa i Salafai i le tuuga fautasi o lenei tausaga 2015. Ia ma e foliga mai, o le iuga lava lea o le tatou tuuga o le a i ai, pe a fua atu i le mamao o lo o totoe, ia ma le tulaga malolosi o le tamauli i le taimi lenei. Ia faapea foi le taumafai mai a le Don Bosco i le tulaga lua, ia ma le tuuga fai mamao mai lena tatou vaa e tolu o lo o i tua, telefoni o le Vainuu, ia faapea foi le Litorina ma le Avivii. Ia, o lena, o le a la se isi mea? Ua uma le tuuga. Ua manino i le mata o le vai, ia le lele atu o le tamauli ma le siaupini o lenei tausaga 2015 i le matautia o faiga a tamaiti Savaii. O isi taimi e tuai ai le alu o le matou vaa o lo o alu le afi i le lele a le tamauli. Ioe, o le matautia lena o le saoasaoa a le fautasi lena. E telegese le alu o le vaa afi i le isi taimi, e matou te fiu e tuli mai, ia seiloga foi e lele ma le afi o le ta o le o le o le vaa latou faatoa maua mai. Ia, lena ua tagai mai ua gauta tonu mai lava o le fale o le Malo o lo o masani ona fai ai faamoemoe o le atunuu, ia, le see mai o le tatou sa i le tolotolo tamauli, ia o faapena ona molimauina e le tatou atunuu. Ae o se toe vaai atu i tua, ia o lo o faapena ona sau ai pea ia le sa o le Don Bosco i le tulaga lua, ia ma nisi o tatou sa masalo se i taulalata mai i le tini, ia ona manino lea le tulaga o lo o i ai vaa e tolu po o sa e tolu o lo o sau i tua le latou tuuga. Ma e tilotilo atu ia Pauli lena ua matua sisii lava aao o le Alii, ua faamigoigoi solo lona tino pei e aiuli le tamaloa. O le agaga o le fiafia ua sao lava upu o le tauloto lea sau faalogo ai, o tolo le tamauli tatou o i o ma ave le mea atoa. Le tulaga lena o lo o i ai foliga o le tatou tuuga lena ua toe lava ni nai mita, ia ona tatou taunuu atu lea i le tini i le taimi lenei. Tolotolo le tamauli mai le afioaga Salelologa i Salafai i le tulaga muamua ma le siamupini o faigamea i le tai i le faamanatuina o le Sisigafua o le 2015 atoa i ai le 53 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Ua latalata atu lava i le tini, ma o lena ua matua mautinoa lelei, ia ua toe sola foi Salafai ma le mea atoa, o lena ua sisii mai aao o le vaa lena, le tolotolo i le tamauli, ua faamanuiaina le latou taumafaiga foi o lenei tausaga pei ona manumalo ai i le tulaga muamua le siamupini o faigamea o le tai o lenei foi tausaga. Ia, o lo o taumafai mai pea ia le Don Bosco e tulituli mai ia le tatou laina o le tini, ia ma o latou lea ua tulaga lua foi i lenei tausaga. A lena ua taunuu mai foi ma le vaa lena a le Segavao le Don.